Okay, so the first set of questions is, hello Ajahn, I have a question unrelated to today's talk, but if you can shed a little bit of light, that would be very helpful. There are 3 questions here. The first one is, I often have this picture in my mind that someone is waiting for me in the beautiful place to go back home. That place is very beautiful and not the same as our world. This is not my place. Everyone here is so different. That person, more like a girl rather than a man, to be happy together. She is so pure, pristine, not coarse like human, but in general, that is my real home.ยังมีคนนี้ก็เขียนคำถามเป็น3 ข้อครับข้อแรกก็ไม่ค่อยเห็นเขาทำอะไรแบบโดยตรงเดี๋ยวเขาก็แค่บอกเขาก็เล่าประสบการณ์ของเขาว่าบางที่เขาจะมีนิมิตหรือภาพในใจแล้วก็เขาจะเห็นว่าจะมีคนกำลังรอเขาจะพาเขาไปถึงสถานที่ที่มันสวยงามนะครับเขาก็เรียกว่าจะกลับบ้านแล้วสถานที่นั้นสวยงามมากไม่เหมือนโลกของเราแล้ว คนที่รอเขาก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็ถ้าไปก็จะมีความสุขด้วยกันแต่คนนั้นก็แลเขาก็เป็นคนแบบบริสุทธิ์ไม่หยาบเหมือนมนุษย์แต่ว่าที่เขาอยากจะพาไปนั่นเป็นบ้านจริงของเราหรือเปล่าก็เป็นนิมิตในจิตอาจจะเห็นสถานที่นิมิตในภพภูมิหนึ่งก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราอยู่เป็นมนุษย์เนี่ยเราจะบำเพ็ญบารมีของเราก็สร้างมีไปก่อนถึงเวลาได้ไปแน่ในภพภูมิต่างๆก็อย่าไปเห็นนิมิตอาจจะจริงก็ได้อาจจะไม่จริงก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นนิมิตแต่ว่านิมิตนั้นสถานที่สวยงามหรือแลดูจะมีความสุขละเอียดภายในจิตอันนั้นก็ตามแต่ขณะณปัจจุบันเนี่ยเรายังใช้ชีวิตอยู่ในภพภูมิของมนุษย์เนี่ยเราก็ใช้โอกาสเนี่ยบำเพ็ญบารมีไปก่อนเพราะว่าถ้าเราร่างกายแตกดับเนี่ยเราก็ต้องไปตามกรรมที่เราทำไว้อยู่ดีนี้ถ้าเป็นนิมิตสถานที่หรือว่าภพภูมิจริงถ้าบารมีเรายังไม่สร้างมากกว่านั้นเราก็อาจจะไปกลับไปอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าเราบำเพ็ญบารมีมากขึ้นแล้วก็ไปอยู่ที่อื่น This is what we would call like an nimitta, a vision within one's mind. It may be true, it may be not. And what is important is that one just go up at this present moment, one is living here in this human world. And so you must just go about using this lifetime to develop the spiritual perfections in your heart. And ultimately, the body will die. And you may go to that place that they want to take you, or you may not, but this will depend upon the Kamma or the good qualities which you develop in this life. You may go to that place that they want to take you to, if it's true, or you may go somewhere different depending on your Kamma. The second question is, why careless people receive less consequences from their unintentional action compared to mindful people? Does this mean practicing mindfulness is more risky? ถ้าไม่ถึงคนผู้มีความประมาทจะได้รับผลน้อยกว่าหรือรับกรรมน้อยกว่าเวลาเขาก็ทำอะไรลงไปโดยไม่เจตนานะครับแทนที่คนที่แบบทำสติคนมีสติถ้าทำอะไรผิดลงไปรุนแรงเหมือนกับว่าเป็นกรรมมากกว่าเพราะว่าคนนั้นมีเจตนาเลยมันดูเหมือนกับว่าคนที่ไม่มีสติหรือว่าคนผู้มีความประมาททำอะไรลงไปโดยไม่เจตนาก็มันเป็นกรรมน้อยกว่าคนที่ฝึกตัวเองในสติไม่น้อยหรอกโยมอาจจะเข้าใจผิดนะกรรมแต่การกระทำ
มันจะมีผลเสมอเหมือนกันหมดไม่ว่าคนใดทำกรรมนั้นไว้คือหว่านพืชเช่นไรก็ได้รับผลเช่นนั้นแหละแล้วแต่การกระทำของบุคคลนั้นไม่ว่าจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาไม่มีเจตนามันก็น้อยกรรมก็น้อยกว่าเจตนาเจตนาเป็นตัวกรรมถ้าเจตนามันก็กรรมนั้นจะรุนแรงแต่ถ้าไม่เจตนาเนี่ยกรรมก็จะน้อยแล้วเขามองว่าการนี้มันจะหมายความว่าการปฏิบัติธรรมก็มันจะเพิ่มความเสี่ยงเพราะว่าเราจะเป็นคนมีสติถ้าทำอะไรลงไปไม่หรอกมันเพิ่มความเสี่ยงอะไรมันมีแต่ความรอบคอบขึ้นว่าเรามีสติแล้วก็จะไม่กระทำอะไรผิดพลาดได้ง่ายนะถ้าคนไม่มีสติมักจะทำอะไรผิดพลาดได้นั่นก็ยิ่งเป็นกรรมมากกว่าที่จะคนมีสติเพราะคนมีสตินี้ก็จะการผิดพลาดก็จะน้อยลงนอกจากเผลอสติ Actually, for anybody who is developing mindfulness, they will be more careful in how they go about living their life, and so they will actually be making, say, for example, if you would consider it to be mistakes, making less mistakes or being less heedless in how they go about living their life. But ultimately, when we perform actions, then everybody receives the fruit of whatever actions they perform, whether it's good or bad. Admittedly, actions which are unintentional do bear less kamma than those which are intentional. However, it's not correct to actually think that for anybody who's developing mindfulness, they're actually increasing the stakes or increasing the risk. Can you please talk a little bit about Tibetan Buddhism? Why I feel something moving on the crown, talking about the Vajrayana or forehead after Titsarana 3 years ago. Thanks a lot, Ajahn. ก็เขาอยากจะให้อาจารย์พูดอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับลัทธิทิเบตนะครับคำสอนของลัทธิทิเบตนะครับนิกายทิเบตเขานี้ก็มีความรู้สึกภายในใจหรือว่าภายในศีรษะของเขาว่าเขาก็ใช้คำว่าวัจริยานะซึ่งเขาเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับลัทธิทิเบตที่มันอยู่ในหัวผมก็ไม่ค่อยเข้าใจคำถามนี้ก็เลยเขาอยากจะให้อาจารย์It's difficult for me to relate this to the Ajahn because I myself, the translator, do not really understand Tibetan Buddhism or what Vajrayana and this forehead and the crown actually is talking about. ถามอะไรอาจารย์ก็บอกตอบคำถามไงบอกเขาก็ลามจะไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องเล่าให้อาจารย์เข้าใจอย่างไรเพราะว่าเป็นคำถามที่ไม่รู้คือล่ามไม่เข้าใจว่าถามอะไรมาก็ช่วยอธิบายให้ล่ามฟังหน่อย The translator understands this question, so if the writer could enlighten me as to what it is you actually want to ask or know. ใครที่เป็นเจ้าของคำถามแผ่นนี้แหละได้ถามมาใหม่ Whoever wrote this, maybe they could actually tell me what it is that they want to know.ไม่มีเจ้าของคำถามหรืออาย Okay, so the person writing this is not here or maybe too embarrassed to ask. ถ้าไม่มีก็จะผ่านนะ Okay, so สรุปว่าไงนะก็ว่าไงเดี๋ยวจะพอตอบก็อยากจะให้ท่านอาจารย์พูดถึงถ้าพอเข้าใจย่อๆเรื่องการสอนของสายทิเบตนะครับถ้าพูดย่ออย่างนี้นะคือลัทธิทิเบตเนี่ยอาจารย์ไม่ทราบเพราะไม่เคยศึกษา ไม่เคยศึกษาว่าเขาสอนอะไรคือไม่ทราบตรงนี้ไม่เคยศึกษาคำสอนเขาเพราะตั้งแต่บรรพชาสมบทมาก็ศึกษากับหลวงพ่อชาแล้วศึกษาแนวทางคำสอนของสายหลวงปู่มั่นแค่นั้นเองแต่สายของทิเบตไม่เคยศึกษาว่าเขาสอนอะไรหรือมีศีลวัดข้อวัดเคร่งครัดขนาดไหน I myself have never studied Tibetan Buddhism since my ordination. I've only
studied according to what my teacher Ajahn Chah would teach, his way of practice, and also the way of practice taught by the Venerable Ajahn Mun. And so this is the way I've practiced since ordaining, and therefore I've never studied Tibetan Buddhism, and so I do not know what their practice is like in terms of their sila, their observances, and what have you, how they go about their practice. แต่ว่าครั้งหนึ่งเมื่อปี47น่าจะประมาณเท่าไหร่8ปี9ปีในปี47ครั้งแรกที่ได้เคยไปที่ประเทศอินเดียไปที่พุทธคยาได้เห็นชาวคณะของทิเบตมากราบนมัสการที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์เห็นอาการกราบของเขาคนเป็นจำนวนมากกราบที่ถ้าโยมเคยไปที่ทิเบตหรืออินเดียก็จะเห็นยืนแล้วกราบแล้วนอนกราบก็เห็นตรงนั้น However, about 8 or 9 years ago, the first time when I went to India, I saw a lot of people practicing Tibetan Buddhism in Bodh Gaya, and I would see them doing their prostrations every day. แล้วเคยพิจารณาอยู่ว่าคนพวกเนี้ยในกลุ่มเนี้ยที่เห็นตอนเดือนธันวาที่เขาไปกันเยอะๆเห็นตอนนั้นรู้สึกมีท่านดาไลลามะมาด้วยแต่ไม่รู้จักแต่พิจารณาว่าคนกลุ่มเนี้ยที่เขาเด่นนะคือเด่นทางศรัทธาเด่นบารมีศรัทธาจริตแล้วขันติสำหรับคนที่กำลังกระทำการกราบนะขันติความอดทนและวิริยะคือความเพียรเขาจะเด่นใน3บารมีของบารมี10ประการจะเด่นตัวนี้ At that time in Bodh Gaya, there are a great number of Tibetans there, and their practice is to do a lot of prostrations. Upon seeing this for the first time, and I reflected that it seems to me that their practice is very prominent in three aspects. If one is to look and consider it in terms of the 10 spiritual perfections, these 10 paramis, one is that the spiritual qualities they're developing strongly is faith. They obviously have a lot of faith. Secondly, they have a lot of patience and endurance, and then they have a lot of effort. You just see them always going about these prostrations throughout the day and the night, and so I thought, well, they clearly have these three qualities, developing these very strongly. ศีลวัดข้อวัดปฏิบัติต่างๆเราไม่ได้ศึกษาไม่รู้ละเอียดแต่เราพิจารณาว่าบารมีหลายๆอย่างที่เขายังไม่เข้มแข็งคือแม้แต่ปัญญาบารมีก็ยังไม่เข้มแข็งและหลายๆอย่างก็ยังอ่อนอยู่นี่คนกลุ่มเนี้ยถ้าร่างกายแตกดับไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคณะลัทธิหนึ่งถ้าองค์ประธานคือดาไลลามะไม่ปรารถนาพุทธเจ้าปรารถนาเป็นพุทธเจ้าหรือปรารถนาเป็นสาวกเนี่ยองค์ประธานเนี่ยจะเป็นหัวหน้าคณะไปในการต่อไปและเป็นกลุ่มคณะก้อนที่ใหญ่นี้ถ้าไม่ปรารถนาพระพุทธเจ้าถ้ามีพระเจ้าบังเกิดขึ้นในยุคใดเนี่ยพระเจ้าจะโปรดแค่หัวหน้าได้ที่พระเจ้าองค์ปัจจุบันโปรดชลิน3พี่น้องก็จะเป็นกลุ่มคณะที่บำเพ็ญบารมีมาร่วมกันแต่ว่าปฏิปทาไม่ได้เป็นไปเพื่อจะบรรลุมรรคผลนิพพานในเป็นพันธชาติที่เราไปพิจารณาดูนะก็จะเป็นเจ้าลัทธิเช่นชลิน3พี่น้องที่เป็นพี่น้อง3คนเป็นกลุ่มใหญ่นี้ถ้าพระเจ้าบังเกิดในยุคนั้นปั๊บพระเจ้าโปรดอะไรนะมะแล้วก็พวกนี้ก็จะบรรลุธรรมตามเป็นนั้น I further reflected that seeing their practice in different ways, just practicing like this seemed to be weak on the side of having wisdom, just always doing innumerable prostrations, and so I realized that all these people that like to practice like this, then it is most likely that in future lives
they will meet, they will keep meeting up with each other because of their conditioning will almost be like a sect that will just, due to the conditioning of their practice, they will keep meeting up with each other and keep practicing like that. And so if the Dalai Lama, who is their leader, if he himself has not made a determination to be a future Buddha, and then ultimately teach all these people who are his disciples over different lifetimes, then if he did not have an intention to be a Buddha, then it's likely that in the age when a future Buddha is born, then that person who is always the leader, say that this, like the Dalai Lama, will receive a teaching from the Buddha, and he will have to teach all of his disciples. Just say, like in the biography of the Lord Buddha, where there was the ascetics who lived by the river, the three Kassapas that lived by the river, and they all had their own sects, and so the Buddha had to teach the leader of these sects, and it was only the leader who was able to teach his disciples due to the disciples' faith in that particular leader. And so it's quite likely that it would work in just the same way as we already know in the biography of the Buddha. เพราะงั้นปฏิปทาที่เขาพาดำเนินอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานในวรรณชาติแต่มันจะเป็นเหตุการณ์สร้างบารมีในระดับหนึ่งสร้างบารมีต่อไป Their way of practice in this present life isn't for the going beyond of suffering or for the realization of nibbana, but it is a practice which is gradually going about developing the spiritual perfections, the paramis within one's heart. แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะการบำเพ็ญบารมีก็บางคนบางชาติก็เน้นหนักอันนี้เน้นหนักศรัทธาขันติวิริยะนี่มันก็แล้วแต่ที่จะสร้างวิจนกว่าจะเต็มแต่ว่าตรงนี้อย่าไปเชื่อเรานะอันนี้คือการพิจารณาของเราที่เห็น So it's not that there's anything wrong in any way about the way they're practicing. It's just that they're putting particular emphasis onto those points of having faith, having strong faith, having a lot of patience, endurance, and putting forth a lot of effort into the practices that they are doing. And so that is why I thought the way I did. However, it's not that you should go readily believing what I'm saying on this. This is just my own reflection as to what I think it will be like for them in the future. พูดให้ฟังเฉยๆนะไปพิจารณาดูกันอย่าเพิ่งเชื่อ So I'm just saying this just for your reflection. So just don't go readily believing what I'm saying. Take it away and think about it. เราจะหมดไม่เนี่ยคืน Do you think we're going to get finished tonight? แล้วอันอื่น I sometimes hear the view that women cannot attain enlightenment. I am wondering if you can comment on this. Thank you. โยมคนนี้ก็เคยได้ยินมาว่าผู้หญิงไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้อันนี้เป็นจริงไหมอาจารย์ขอบคุณมากด้วย It's not true. ผู้หญิงก็มีเหมือนผู้ชายก็มีมือมีเท้ามีสมองความคิดมีจิตใจเขาก็สามารถที่พัฒนาจิตไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานได้ Females, women, they have hands, feet, brains, minds, hearts, just like men do, and so they're able to go about this practice of cultivating themselves to go beyond suffering. แต่อยู่ที่ว่าบารมีหรือความเพียรที่บำเพ็ญนั้นจะทำได้ถึงไหมแค่นั้นนะ It's just the only important factor is the spiritual perfections which they're developing. Are they taken to the necessary level to be ripe enough to attain to the Dhamma? เช่นที่เมืองไทยก็ยังมีที่ยุคที่ผ่านมาปัจจุบันเนี่ยก็เมื่อเร็วๆนี้เพิ่งเสียชีวิตไปว่าถ้าทางผู้หญิงนะก็ไม่ชี้แก้วเสียงล้ำที่ทางสายกรรมฐานสายหลวงตาก็รับรองหรือยอมรับว่าเป็นพระยาบุคคล In this modern age in Thailand,
there was a very distinguished female practitioner. Her name was Machi Gao, and she died not so many years ago, but she was clearly believed and affirmed by many distinguished teachers. For example, the Venerable Ajahn Mahabua, that she was attained to the Dhamma. คือถ้าจริงๆแล้วทางเมืองไทยก็ถือว่าบรรลุอรหัตผลในนิพพาน Actually, in Thailand, it's believed that she did attain full enlightenment, attain to the level of being an arahant and nibbana, and as such achieved full liberation, nibbana. แล้วก็ต่อไปเนี่ยมันหลายแบบด้วยกัน Thank you for your teaching. When I meditate, I often have beautiful images arise, such as sunsets, clear skies, oceans, scenes of forests. I feel comfortable and settled. I'm wondering if you can explain this. โยมก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาให้การอบรมที่นี่นะครับเวลาโยมก็ทำสมาธิบางที่จะมีนิมิตเกิดขึ้นนิมิตแบบที่สวยงามอยู่ครับบางที่อาจจะเป็นช่วงตะวันตกกำลังลงอยู่ครับหรือว่าท้องฟ้าแบบแจ่มใสเห็นทะเลเห็นปลาอะไรแล้วก็เขาก็รู้สึกสบายก็จะขอให้ท่านอาจารย์ก็ชี้แจงว่าความรู้สึกต่างๆแบบนี้มันเป็นเห็นนิมิตในจิตใช่ครับแล้วก็ตัวเองก็รู้สึกสบายด้วยก็เป็นเรื่องนิมิตเมื่อจิตสงบมันก็มีภาพนิมิตปรากฏขึ้นสถานที่หรือแสงสีต่างๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเราจะทำสมาธิจริงๆก็ในเบื้องต้นอย่าไปส่งจิตออกไปเพลิดเพลินกับภาพนิมิตนั้นให้มีสติอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาเดี๋ยวภาพนิมิตนั้นก็จะหายไปเอง A natural consequence of developing concentration as the mind is becoming more peaceful is that visions and pictures, nimittas will arise within the mind. What is important is that one does not let one's mind go out and take an interest in these. Rather, one should just maintain one's mindfulness focused upon one's meditation object. Dear Ajahn Dtun, since we are Buddhists, knowing Kamma and their results, it is really difficult to forgive even small things that happened in the past. But non-Buddhists can easily forget about those without knowing their effects. I think these may come to our mind at our last moments too. How can we forgive things? Thanks. โยมก็ว่าชาวพุทธเรามีความเชื่อในกรรมในผลของกรรมแล้วบางที่มันยากที่จะลืมสิ่งบางอย่างที่อาจจะเกิดในอดีตครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เป็นชาวพุทธเขาอาจจะลืมสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับอดีตเพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าจะมีผลโยมเขาก็กลัวว่าความคิดต่างๆในสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตของเขามันจะกลับมาในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาก็เขาควรจะทำยังไงที่จะจัดการกับเหตุการณ์นี้ครับมันแปลใหม่นี่จริงๆแล้วภาษามันไม่ค่อยชัดเจนใช่ตลกก็ได้ครับเลยเขาก็ว่าก็ชาวพุทธเราก็เชื่อในกรรมแล้วก็ผลกรรมแล้วมันยากบางที่จะลืมหรือให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งเล็กน้อยที่อาจจะกระทำลงไปในอดีตแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพุทธเขาก็สิ่งที่เขากระทำลงไปเขาก็ลืมได้เพราะว่าเขาไม่เชื่อในผลของกรรมนะครับเลยก็เขากลัวว่าในช่วงสุดท้ายของชีวิตของเขาก็สิ่งที่ไม่ดีมันจะส่งผลมันจะทำให้จิตไม่ดีมันจะมีความคิดขึ้นมาที่ไม่ดีก็เลยคนเราก็ควรทำอย่างไรเพื่อจะไม่ให้อันนี้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าคนในโลกนี้
จะนับถือลัทธิใดก็แล้วแต่จะเป็นพุทธเป็นอิสลามมุสลิมคริสต์ก็แล้วแต่ทำกรรมอะไรไว้ผลแห่งกรรมก็ต้องได้รับเหมือนกันหมดแต่ลัทธินี้สมมุติแค่นั้นนะเหมือนไฟเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ยคนพุทธมาจับก็ร้อนคนคริสต์มาจับก็ร้อนคนอิสลามมาจับก็ร้อนคนฮินดูมาจับก็ร้อนเนี่ยมันผลแห่งกรรมมันเหมือนกันหมดทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วแต่เรามาติดที่ลัทธิที่สมมุติแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการกระทำกรรมที่ไม่ดีไว้แต่อดีตเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราต้องพยายามแต่มันเป็นบทเรียนสอนใจเราได้ว่าสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดมาเนี่ยเราจะไม่กระทำอีกแล้วเราก็พยายามตัดอารมณ์ที่เป็นอดีตออกไปให้มีสติอยู่ปัจจุบัน This thought that it's maybe easier for non-Buddhists in such a situation is not correct because the religions of this world they're just conventions, they're just names that are given to different teachings, and regardless of whether one is Buddhist, Christian, Hindu or a Muslim, then we all receive the fruits of our actions, whether they are good or bad. For example, if you light a fire, if a Buddhist grabs a hold of a flame, it's hot. If a Muslim grabs a hold of the same flame, it's hot. It's hot for everybody. We all receive the same results of our actions. And so, sorry, I'm just thinking here. And so it's one should not go looking. One should not go looking upon it like this. Yeah. คนที่ทำผิดนะเช่นคนเมืองเนี้ยถ้าไปปล้นไปลักทรัพย์เนี่ยถ้าเป็นชาวคริสต์เนี่ยเขาไม่จับเลยก็จับเหมือนกันนะชาวพุทธปล้นชาวอิสลามปล้นหรือศาสนาไหนปล้นหรือจี้เนี่ยตำรวจก็จับเหมือนกันนะเพราะนั้นใครทำกรรมที่ไม่ดีก็ต้องได้รับผลที่ไม่ดีเหมือนกันมันก็ไม่แบ่งแยกศาสนาแล้วเรื่องของกรรม The results of Kamma they're no different for different religions. If a Christian was to go and rob somebody else, are they let off because they're Christian? Is that okay because they're Christian? And if a Buddhist was to do the same, would they be caught and face proceedings according to the law? Basically, it's the same for everybody. Anybody who goes robbing all face the same consequences. If we wish not to be reborn in human realm again and do good deeds to go to higher realms, can we in those heaven stages practice until we achieve enlightenment? ก็ครับสำหรับคนที่ไม่อยากเกิดในภพภูมิของมนุษย์อีกนะครับคนที่ไม่อยากเกิดในภพภูมิของมนุษย์อีกนะครับแล้วก็เขาตั้งใจที่จะทำแต่ความดีเพื่อจะได้เกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์นะครับมันเป็นไปได้ไหมเวลาเกิดใน ภพภูมิที่สูงแบบชั้นสวรรค์เขาใช้คำว่าชั้นสวรรค์ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมในชั้นต่างๆนั้นได้ไหมโดยไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ยากหน่อยนะแต่ว่าถ้าเราบรรลุในภพภูมินู้นอย่างน้อยโสดาบันเนี่ยเราที่ฐานได้อาจจะบรรลุได้ว่ามันต่อไปได้แต่ถ้าเรายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยไปอยู่ภพภูมิเทวดาเนี่ยถ้าเราเกิดไปอยู่ในชั้นที่ไม่ค่อยมีพุทธศาสนานะเช่นชั้นของเทวดาสิทธิ์เนี่ยมีพระบริษัทอยู่มันจะมีคำสั่งสอนอยู่มันก็พอไปได้แต่ว่ามันจะจังหวะที่จะไปตกอยู่ในชั้นแต่ละชั้นที่มีพุทธศาสนามันจะยากนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเราบรรลุพระโสดาบันเนี่ยเราที่ฐานได้เพราะว่ามันจะเดินไปข้างหน้าเองนะแต่เราอยากเป็นเทวดาเนี่ยก็ให้มีความเกรงกลัวอะไรต่อบาปให้รักษาศีล 5ให้เป็นปกติมันถึงจะไปได้แต่ว่าการจะไปรู้บนนั้นน่ะอาจจะยากขึ้นนิดหนึ่งถ้ายังไม่บรรลุพระโสดาบันในปัจจุบันชาติที่อาจารย์ว่ามันยากนิดนึง
มันจะว่าที่มันเปิดโอกาสว่ามันเป็นไปได้เลยครับมันก็มันเหลือวิสัยมันก็โอกาสที่ไม่อยากพูดมันละเอียดมันก็จะเข้าใจยาก for one to be reborn into a realm high, not to be reborn as a human, be reborn into a higher realm, and not have to take a human birth again, with this idea that they will be able to remain in these higher, these more celestial-like realms to ultimately attain nibbana. There, it's actually very difficult to do, and especially if one at the time of death has not achieved any of the stages of enlightenment. If one is able to attain to the first level of enlightenment, the stream wind of the Sotapanna, there are incidences of a Sotapanna making an adhitthana, this strong determination or resolution that they do not take a human birth again. However, that is more rare. For one who does not attain to the Dhamma but performs a lot of goodness, then they will be born in the celestial realms. There are many different realms. Some of them you are able to meet with the teaching of the Buddha. There are some realms where bodhisattvas are born into, and they're waiting to take rebirth into the human realm again. And so there are teachings taking place there sometimes. However, it's very unsure if you will actually go to those particular realms at the time of death. นี่ความสุขของมนุษย์เนี่ยความสุขของมนุษย์ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายคนก็ยังติดเลยบางทีไม่ไปบัติไม่บำเพ็ญบารมีต่อนี่ความสุขของเทวดาเนี่ยมันละเอียดมันเป็นทิพย์นี้เมื่อเราไปอยู่ในภพภูมินั้นเราจะติดสุขมันจะพัฒนาจิตยาก If you look just here in the world, the majority of people just get lost in seeking out happiness through sensory pleasures and through material objects, and so they're unable to find the way to achieve true happiness. For a being born into a celestial realm, then the happiness which one experiences in these realms is much greater than the happiness which can be achieved here in the world through material objects. And so celestial beings are more inclined to get attached or stuck on the happiness that they're experiencing in this realm, and so it's very difficult for them to go about developing their minds. นี่ภพภูมิของมนุษย์เนี่ยมันเห็นความสุขและความทุกข์ได้ง่ายและเห็นความไม่เที่ยงได้ง่ายมันก็จะไปปฏิบัติภาวนาได้ง่ายกว่า This human realm, in the human realm you actually get to see suffering or like dukkha more easily. Also you get to see happiness more easily. You get to see these extremes more easily, and so one is more able to go about the spiritual practice more easily. เอาละต่อไปเดี๋ยวจะได้ทันนิ่ม3:30น.จะได้แบ่งเวลาไว้ข้อสุดท้าย15 นาที Okay, 2 แผ่น just read these. Dear Ajahn Dtun, can someone reach enlightenment being in this society, having a family? Okay, ก็แผ่นนี้ก็มีคำถามเลยเป็น3 ข้อครับนมัสการท่านอาจารย์คนที่อยู่ในสังคมสามารถเป็นคฤหัสถ์อยู่ในสังคมสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ไหมโดยมีครอบครัวด้วยครับ ได้มีครอบครัวก็รักษาศีล 5แล้วชวนกันชักจูงกันพากันบำเพ็ญบารมีอย่างเช่นครั้งสมัยพุทธกาลนางวิสาขาเนี่ยก็มีครอบครัวมีบุตรธิดาทั้ง20 คนก็ยังบรรลุพระโสดาบันแล้วก็ใช้ชีวิตในครอบครัวได้อันนี้คนอยู่ในครอบครัวเนี่ยคือการบรรลุพระโสดาบันผลหรือพระสกิทามีผลเนี่ยใช้ชีวิตในครอบครัวได้อย่างน้อยแต่ต้องมีศีล 5เป็นปกติแบบที่เคยกล่าวไว้ว่าศีล 5นี้ต้องเป็นปกติมีสัจจะบารมีมีศีลบารมีคือศีล 5มั่นคงและสมาธิบารมีต้องทำให้เกิดขึ้นและสติปัญญาจึงจะพิจารณาละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนเนี่ยมันต้องพร้อมทั้ง3 อย่างคือเป็นกำลังใหญ่
ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียวต้องสม่ำเสมอ It is possible for lay people or householders living in society with families to attain to the Dhamma at as we've already said, they must have a very firm foundation in moral discipline or in sila, and as a minimum they must be keeping, always observing the 5 moral precepts and having this quality of never wishing to break the precepts, always wanting to honor their precepts, and so they have the strength of morality there, and also they will also be developing concentration, have a steady concentration practice, and due to this developing concentration upon a foundation of moral virtue, ultimately it will give rise to mindfulness and wisdom, and it's the mindfulness and wisdom which has to be reflecting upon the body and the mind for the letting go of the mental defilements, and this is the way that lay people must practice so as to attain to the Dhamma. Now the second part of the second question is the only way to reach enlightenment is to leave everything and go away to a remote place and practice the path. Actually, the next question seems very similar. Is going to a remote place and practicing is going to help achieve enlightenment easier than in society? ก็ข้อ2กับข้อ3ก็ใกล้เคียงกันครับเขาก็ถามว่าที่จะบรรลุธรรมมีวิธีเดียวหรือไม่ว่าเขาเข้าใจว่าก็ต้องออกไปในที่สงบสงัดแบบในที่เป็นวิเวกเพื่อจะได้เร่งทำความเพียรเพื่อจะได้ปฏิบัติแล้วเลยเขาก็ถามว่าที่จะออกไปในสถานที่แบบนั้นที่จะเร่งความเพียรมันง่ายกว่าที่จะบรรลุธรรมแทนที่จะอยู่ในสังคมนะครับใช่มันก็ง่ายกว่าในการที่จะแต่มันยากที่ว่าเราวางภาระหน้าที่การงานได้ไหมวางภาระหน้าที่ภายในครอบครัวได้ไหมที่เราจะออกไปบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีที่จะไปบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อการรู้แจ้งหรือเพื่อบรรลุธรรมเราตัดตรงนั้นได้ไหมGoing off to remote places is actually more conducive than remaining in society. However, is one able to cut out, remove oneself from all of one's work duties and responsibilities so that one can practice this quality in terms of the spiritual perfections. It's called the Kamma Barami, this renunciation, renouncing the world, moving away from it so that one can go about one's spiritual practice is important. Is one actually able to go about doing that or not? แต่ถ้าใจยังไม่พร้อมที่จะตัดออกไปในการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีโดยตรงเราก็ใช้ชีวิตในครอบครัวอยู่ในสังคมเนี่ยแต่เราก็บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไปพร้อมกันได้นี่ถ้าบารมีเต็มในขั้นตอนนั้นก็จะบรรลุมรรคผลขึ้นมาเอง If one is unable to make such a renunciation and one is not ready to do that, it's not spiritually right to do that, then it's necessary that one must continue going about one's practice by remaining in society, by developing the path of sila, samadhi and panya. And if these 3 forces, these 3 path factors become strong enough, become into one strong force, then it is still possible to attain to the Dhamma in that lifetime. แต่ตรงนั้นมันยากหน่อยตรงที่ว่าใจเราไม่ค่อยว่างจากอารมณ์ว่าเดี๋ยวมีหน้าที่การงานเดี๋ยวมีภาระครอบครัวใจไม่ค่อยว่างจะคิดนึกปรุงแต่งไปเรื่องอนาคตอยู่เรื่อยนี่ไม่เหมือนกับการตัดแล้วก็สำรวมกายอยู่ในสถานที่สงบสงัดและทำจิตให้สงบแล้วสติปัญญาก็จะพิจารณาได้ชัดและปล่อยวางได้ง่ายกว่า It is harder to practice while still living in society because there are many concerns in one's life which will keep coming up to disturb one.
whenever one is going about the practice of particularly developing concentration. There would be many distractions arising. Unlike somebody who is able to remove themselves physically from society and go about doing the practice of quietening their mind so as to develop the strength of concentration, they will have less distractions bothering them, and as a consequence the strength of concentration will arise, or particularly the strength of mindfulness and wisdom will come about, so that they can go about this practice of letting go of the mental defilements. Dear Ajahn Dtun, what is the difference between Samatha and vipassana meditation methods? Is Samatha simply improve the ability to concentrate, in brackets, mindfulness, and vipassana is more than that? โยมก็นมัสการท่านอาจารย์โยมก็ขอทราบถึงความแตกต่างระหว่างสมถะกับวิปัสสนาสมถะคือการทำใจให้สงบวิปัสสนาคือการใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายของจิตใจ Samatha is the process of going about making one's mind peaceful, concentrating the mind. Vipassana is all about using one's mindfulness and wisdom to reflect upon the body and the mind to see the impermanence and absence of self of these. การทำสมถะเหมือนกับการรับมีดให้คมนะการทำสมถะกรรมฐานนะเหมือนการรับมีดให้คมวิปัสสนาคือการใช้มีดไปหั่นเนื้อหั่นผักหรือฟันกิ่งไม้เถาวัลย์ที่เกะกะรกรุงรังออกไปเนี่ยมันอันนี้ก็ถ้าใช้สติปัญญาพิจารณาไปแล้วเนี่ยสติปัญญาไม่คมก็ต้องมารับมีดคือทำสมถะให้มันคมให้มีดมันคมคือมาทำสมาธิให้เป็นบาดฐานแห่งสติปัญญาที่พิจารณาได้ The process of developing samatha or samadhi it can be compared to the strengthening of one's mind can be compared to sharpening a knife, and so when one concentrates the mind, one just keeps making a knife sharper, and the practice of vipassana, putting mindfulness and wisdom into use, it's like bringing the knife and putting it to some use, for example cutting through meat, vegetables, or going into the forest and cutting through vines. And if the knife is sharp, it cuts easily through things. If the mind is still rather blunt, then it's necessary that one has to return back to developing samatha again, or the practice of concentration, so as to resharpen the knife or make it sharper. สติความฉลาดของคนที่ไม่มีสมถะหรือไม่มีสมาธิจึงไม่สามารถที่จะตัดกิเลสได้หรือละกิเลสได้เพราะว่าสติปัญญาไม่คม The mindfulness of people that do not have samatha or concentration, it's not strong enough, it's not sharp enough to cut through the mental defilements, to have the sharpness to actually penetrate, cut right through the mental defilements. It's necessary that one has to have the strength of concentration supporting one. จบ Finished. 9:41 นาทียังมีเวลาเหลือบ้างที่ติดค้างอยู่ในคำถามเมื่อวาน So it's 9:40, so we still have a little bit of time remaining to answer the question which is still outstanding from yesterday. คำถามเมื่อวานนั้นได้พูดถึงขั้นตอนของโสดามรรคโสดาผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลค้างไว้แค่นั้น The question yesterday was asking about explaining the stages of attainment and the practice necessary to achieve each stage,
And so yesterday we went as far as talking about the path of practice for the first stage of attainment, Sotapanna, the stream winner, and the path of practice necessary for the second stage of attainment, that of Sagadagami, or the once returner. And we went as far as the third stage of attainment, that of anagami, or the non-returner, and that's as far as we got yesterday evening. นี่จะพูดถึง สภาวะของจิตของอนาคามีผลแล้วก็อรหัตสภาวะของอรหัตมรรคและอรหัตผล So now I'll start talking about the state or the condition of mind of one who has attained to this third level of attainment, that of anagami, the non-returner, and talk about the way of practice or the state of mind of one who is practicing for arahantship, for enlightenment. จิตของพระอนาคามีผล ดับความโลภสนิทดับความโกรธสนิท ดับความยินดีในการทั้งหลายสนิท The mind of the anagami, the non-returner, has completely extinguished greed and anger and all sexual attraction. They've been completely removed from the mind. จิตของท่านไม่ติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลาย And the mind of such a person is completely unaffected by wealth, fame and praise, and they are completely unattached to anything in the material world. จิตของท่านว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในร่างกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย Their mind is completely free of all attachment towards their own body, the bodies of others, and all material objects in the world. เป็นจิตซึ่งมีความสงบเยือกเย็นมาก Their mind is extremely cool and peaceful. เป็นจิตซึ่งมีความสะอาด It is a mind which is clean. แต่ยังไม่เป็นจิตที่บริสุทธิ์ However, it is not yet pure. จิตนั้นละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้โดยเด็ดขาดคือละความยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างกายได้โดยเด็ดขาด Their mind is completely let go of all attachment to form, and particularly all attachment to their own body. ถ้ายังไม่ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเนี่ยจิตดวงเนี่ยยังมียางที่จะไปเกิดได้อีกเหมือนกับเมล็ดผลไม้เช่นเมล็ดมะม่วงซึ่งเนื้อมะม่วงออกไปแล้วเหลือเมล็ดเนี่ยถ้าเมล็ดผลไม้เนี่ยไปตกอยู่ในทิศไหนก็ยังมันเกิดขึ้นได้อีกเหมือนจิตของพระอนาคามีผลถ้าร่างกายแตกดับเนี่ยยังมียางที่จะไปเกิดในชั้นสุทธาวาสพรหม If this practitioner does not bring their practice to an end in that lifetime, then when they die, you can say that their mind still has a seed or an essence to take rebirth, and just like the mango tree, wherever the seed of a mango tree falls, then a tree will sprout there. Likewise, for the anagami, the essence of their mind, it will take rebirth again, but it will only take rebirth into a higher Brahma realm called the pure abodes. เมื่อจิตบรรลุอนาคามีผลใหม่ๆเนี่ยจิตจะมีความสุขสงบที่ละเอียดมากจนไม่เห็นกิเลสส่วนละเอียดเรียกว่าจิตนี้ยังมีความหลงส่วนละเอียดอยู่แต่ว่าสติปัญญาจะไม่เห็น When this person first attains to this level of Dhamma, they will have a very, very subtle or pervasive kind of happiness in their heart all the time, and so they will not see the subtle delusion that is still remaining within their heart. เพราะจิตนี้ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลายจิตนี้จะมีความสงบเยือกเย็นด้วยสมาธิที่ละเอียด For they have let go of all attachment towards their own body, the bodies of others, and everything in the material world. And so there is this very subtle happiness
always within their mind, because they have this very refined, their mind has very refined concentration, and as a consequence they will always be experiencing very subtle pervasive happiness. ก่อนที่จะบรรลุอนาคามีผลเนี่ยการพิจารณาร่างกายเนี่ยเหมือนกับเป้านิ่งหลับตาก็นึกเห็นร่างกายพิจารณาได้ลืมตาก็เห็นร่างกายพิจารณาได้แต่เมื่อบรรลุอนาคามีผลเนี่ยการพิจารณาจิตการพิจารณากิเลสอวิชชาเนี่ยถ้าสติปัญญายังไม่ละเอียดจะไม่เห็นเลย Before attaining to the third level of enlightenment, that of anagami, their object of contemplation was the body, and the body is like a sitting object. It's something you can always see, and so it's easy for them to go about their work of contemplation to attain to that third level. However, once having attained to the level of anagami, then they no longer have to contemplate the body, they have to contemplate the mind, and it can be very difficult to see the ignorance or subtle delusion which is still within the mind. จิตนี้จะยึดปัจจุบันนจิตว่าเป็นตัวจิตถึงแม้ว่าละความยึดมั่นถือมั่นในอดีตละความยึดมั่นถือมั่นในอนาคตแต่จิตนี้จะยึดทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันว่าเป็นจิตทั้งหมด The mind will attach to everything that is arising in the mind in the present moment as being the mind itself, even regardless of the fact that the mind has let go of all attachment towards the past or to the future, but there is this attachment to the present moment as the knowing in the present moment as being the mind. สติปัญญาซึ่งกำหนดดูจิตดูกิเลสภายในจิตนั้นจะไม่เห็นเลย And one's mindfulness and wisdom, which is focusing upon the mind, at that point in time it's still unable to see this subtle delusion within the mind. จิตนี้จะยึดว่าเวทนาความสุขส่วนละเอียดนั้นเป็นตัวจิตจิตนี้จะยึดความจำได้หมายรู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นจิตจิตนี้ยังจะยึดความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีว่าเป็นจิตจิตนี้จะยึดมั่นถือมั่นในการรับรู้ภายในจิตว่าเป็นจิต The mind will still be attaching or identifying with the subtle work, with the workings of the mind, the stream of events or activities which moves through the mind, namely these four mental khandhas. The mind will attach to the vedana of the mind, this happiness in the mind. It will attach to that, thinking that is the mind or as self. The mind will also attach to the function of memory, believing this to be oneself or one's mind. And the mind will also be attaching to the sankhara, the mental formations and imaginings arising within the mind, attaching to these and identifying with these as being oneself. And finally, the mind will also be attaching to consciousness or vijnana, particularly the knower, identifying with the knower as being with oneself, and so it's always attaching to these four mental khandhas. อรหัตมรรคที่จะดำเนินต่อไปก็คือมีศีลเป็นปกติมีศีลเป็นปกติแต่เดิมอยู่แล้วสมาธิก็จะละเอียดขึ้นเพราะว่าไม่มีอารมณ์ความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายมาเป็นอุปสรรคจิตนั้นจะว่างจากอารมณ์สมาธิก็ละเอียดขึ้นสติปัญญาก็จะละเอียดตามกิเลสเข้าไป The path of practice for one who has attained to that level is to continue on with the path of sila, samadhi and panya. The sila for one at this level, the observance of moral precepts, has become an integral part of their character. They're always maintaining their moral precepts. Concentration becomes more subtle due to the fact that the defilements of greed, anger and sexual attraction have been completely uprooted from the mind, no longer to disturb the mind again, and so the mind is able to achieve a very subtle degree of concentration so as to give rise to these faculties of mindfulness and wisdom to go about seeking out the subtle delusions still remaining within the mind. จิตที่สะอาดนี้ยังมีความหลงส่วนละเอียดที่มีความเพลิดเพลินในการ
ในการที่จะเพลิดเพลินอยู่ความสุขของจิตที่ละเอียดแล้วก็มีความเพลิดเพลินในอารมณ์ซึ่งเป็นกุศล The mind of this person, which we said before, it's like a cleansed or a clean mind. It's still fascinated or goes about enjoying or experiencing happiness from the wholesome thoughts and feelings which are rising within the mind. ความทุกข์นั้นไม่ปรากฏขึ้นที่ใจ For suffering is not arising within their heart at that time. จึงไม่มีสติปัญญาที่เห็นกิเลสเพราะมองหากิเลสนั้นไม่เจอ They will therefore not have the mindfulness and wisdom that can see or perceive suffering because it is not arising within the mind at that point in time. ความฟุ้งซ่านภายในจิตซึ่งเป็นกิเลสละเอียดคือฟุ้งซ่านในเรื่องของกุศลทั้งสิ้น There will be thinking, activity or thoughts arising within the mind, and it will always be about wholesome, good things. ด้วยกำลังแห่งศีลสมาธิปัญญาสติปัญญาละเอียดขึ้นก็จะเห็นการกระเพื่อมของจิตที่ละเอียดอยู่ภายในใจ Due to the growing strength of sila, samadhi and panya, one's mindfulness and wisdom will be able to see the ripples as they come up within the mind. คือความสงบความสุขซึ่งเยือกเย็นนั้นก็เป็นเพียงอาการของจิตคือเวทนาของจิตซึ่งเป็นความไม่เที่ยง Because the happiness of the mind, it will see it's merely a fleeting or impermanent phenomena. It arises and ceases. ความจำได้ไม่รู้ซึ่งเคยคิดว่าเป็นเรานั้นก็เป็นเพียงอาการของจิตซึ่งกระเพื่อมขึ้นมาให้สติปัญญาเห็นความเกิดดับ The working of memory and perception as it arises within the mind, the mindfulness and wisdom will see it arising and it will cease and it will know that this is just a condition of the mind which is impermanent. ความนึกคิดปรุงแต่งซึ่งเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นใจสติปัญญาก็เห็นว่าความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีนั้นก็เป็นเพียงอาการของจิตกระเพื่อมขึ้นมาแล้วก็ดับไป Likewise with the sankharas, the thoughts, mental formations arising within the mind that had previously always been identified with as being oneself or one's mind, mindfulness and wisdom will see when they arise and when they cease and recognize that they are merely just a condition of the mind, but not the mind itself. ที่ภาษาสมมุติทางโลกเรียกว่าจิตวิญญาณนั้นก็จะแยกตัวออกว่าจิตก็อย่างหนึ่งวิญญาณก็อย่างหนึ่งคือการรับรู้ของจิตนั้นก็จะกระเพื่อมขึ้นเห็นความเกิดดับของอาการของจิต If one is to use more conventional language, then at that time it's like the mind separates out from the vijnana. Mind separates out from even consciousness and the knowing, and just sees that all these subtle workings of the mind are merely modes or conditions of the mind. วิญญาณการรับรู้ที่เรียกว่าผู้รู้ตรงนี้ก็ยังเป็นผู้รู้ที่ไม่บริสุทธิ์เป็นผู้รู้ที่สะอาดเท่านั้นแต่ยังไม่เป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์ The consciousness or the knower at this level, it is a knower that is still not yet pure. There is still defilement remaining within the knower. The knower is not a pure knower or knowing. ถ้าอินทรีย์บารมียังไม่แก่กล้าสติปัญญายังไม่ละเอียดก็ไม่สามารถเห็นสภาวะธรรมของจิต If one's spiritual faculties and one's mindfulness and wisdom are still not finely honed enough, then one cannot see this clearly within the mind. ไม่เห็นสภาวะของเวทนาความสุขส่วนละเอียดซึ่งแยกจากจิตหรือไม่เห็นสภาวะของความจำได้ไม่รู้ซึ่งแยกออกจากจิตไม่เห็นสภาวะของความนึกคิดปรุงแต่งไปในเรื่องกุศลทั้งหลายว่าเป็นเพียงสภาวะธรรมของจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
หรือผู้รู้ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นสภาวะเกิดขึ้นและดับไป That being so, one's mindfulness and wisdom will not be able to see that the feeling arising within the mind, this happiness, it is not the mind. Seeing it as being separate from the mind as just being a condition which arises and ceases. Neither will mindfulness and wisdom be able to see that memory is just a condition of the mind, separate from the mind, which arises and ceases. Nor will it be able to recognize that the mental formations, they arise and they cease, but they are not the mind. Likewise, consciousness or the knower, one will not be able to see that all of one's knowing, or this vijnana, will not be able to see that it is not oneself, that the knower is not the mind. อรหัตมรรคนี้จะดำเนินไปด้วยสติปัญญาที่ละเอียดตามกิเลสที่ละเอียดจะเห็นความเกิดดับของอาการของจิตซึ่งเกิดขึ้นระดับไปตั้งแต่เวทนาของจิตสัญญาของจิตสังขารของจิตวิญญาณของจิต Mindfulness and wisdom therefore has to become more refined in accordance with the greater refinement of the kilesas which are still present within the mind, so that the mind can see the impermanence of the feeling within the mind, the memory, the mental formations, and the knower, the consciousness of the mind. การเห็นอาการของเวทนาสัญญาสังขารของจิตหรือวิญญาณของจิตนั้นสติปัญญาต้องละเอียดพอและเห็นการเกิดดับของอาการทั้งหลายเหล่านั้นบ่อยๆ To see these conditions of feeling, memory, mental formations and consciousness, to see them arising and ceasing within the mind, mindfulness and wisdom has to be very subtle, and it has to see this arising and ceasing frequently. คล้ายๆกับการพิจารณาร่างกายในเบื้องต้นและเบื้องกายอย่างหยาบกายอย่างกลางกายอย่างละเอียดต้องพิจารณาซ้ำๆซากๆบ่อยๆแต่นั้นใช้สติปัญญาเข้าไปพิจารณาแยกแยะแต่เรื่องของจิตนี้สติปัญญานั้นเห็นในจิตเห็นการกระเพื่อมระดับไปอย่างรวดเร็วไม่ต้องไปคิดนึกพิจารณาอะไร For the first three levels of attainment, which were dependent upon contemplating of the body, then the mind would have a theme of contemplation to reflect upon or think about as it breaks down and analyzes the body. But when it comes to the anagami practicing for the fourth level of attainment, for arahantship, they have to contemplate this very subtle mental stream which is arising within the mind, and to see it arising and ceasing. And at this level, the mind does not actually have time to think, because the arising and ceasing is so fast. สติปัญญาจะเห็นการของจิตซึ่งกระเพื่อมขึ้นเกิดขึ้นและดับไปอยู่เสมอบ่อยๆ And the mindfulness and wisdom must see this arising and ceasing of this mental stream, these conditions arising and ceasing. จนกระทั่งใจนี้ย้อนมาเห็นรังที่อยู่ของกิเลสคืออวิชชาหรือความหลงของจิต Until finally the mind is able to see the home of avijja, the home of the kilesas, which is avijja. ที่แท้แล้วจิตไม่ได้กิเลสนั้นไม่ได้อยู่ภายนอกคือใจตัวเองนั่นแหละเป็นกิเลสทั้งหมด For in truth, the kilesas do not exist outside. They exist here in the mind, because the mind is a mind dominated by avijja, or fundamental ignorance. สิ่งที่คิดว่าเป็นจิตนั้นไม่ใช่จิตแต่สิ่งที่ไม่คิดนั่นแหละจิต That which thinks is not the mind, rather it is that which does not think. That is the mind. สิ่งที่เราคิดว่าความนึกคิดปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งอยู่ในใจเรานั้นเป็นจิตมันไม่ใช่จิตเลย All the things that we think and feel in our mind, believing them to be the mind, that is actually not the mind itself. นั่นเป็นเพียงอาการของจิตเกิดขึ้นและดับไป They are simply conditions of mind which arise and cease. สติปัญญาซึ่งเห็นบ่อยๆจนชัดแจ้งชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจจึงจะตัดกิเลสหรือปล่อยวางกิเลสออกจากใจได้
when mindfulness and wisdom can see this with absolute clarity, then it is able to cut the kilesas out from the mind. ด้วยศีลสมาธิปัญญาสติปัญญาละเอียดก็จะกลั่นกรองเวทนาของจิตออกจากจิตสัญญาสังขารวิญญาณนั้นออกจากจิตก็จะเหลือจิตที่บริสุทธิ์ออกมา Due to the practice of sila, samadhi and panya, the strength of one's mindfulness and wisdom is able to filter out the feeling, the memory, the mental formations and consciousness, filter these out from the mind so that all that remains is the pure mind. เมื่อทำลายความหลงหรือความไม่รู้ส่วนละเอียดซึ่งเป็นเพียงสภาวะธรรมเกิดขึ้นและดับไปจึงจะเหลือสภาวะธรรมที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นมา When the subtle delusion has been destroyed, the subtle delusion or ignorance is merely a conditioned thing. It's a conditioned phenomena. It's impermanent. Then when this has been destroyed, then all that remains is the pure mind. เพราะฉะนั้นขันธ์ทั้ง5นั้นจึงไม่สามารถที่จะปรุงแต่งจิตให้เกิดกิเลสได้ And therefore, the 5 khandhas are no longer able to condition the mind in any way so as to give rise to suffering anymore. รูปก็อยู่ส่วนรูปเวทนาก็อยู่ส่วนเวทนาสัญญาก็อยู่ส่วนสัญญาสังขารก็อยู่ส่วนสังขารวิญญาณก็อยู่ส่วนวิญญาณเป็นคนละส่วนกันกับจิตที่บริสุทธิ์ The 5 khandhas of form this is different. It's external to the mind. The mind sees this as being external and it's no longer able to condition the mind in any way. Likewise, the mental khandhas of feeling, memory, mental formations and consciousness, these too are seen to be, they are outside of the mind, they are separate entities, no longer able to condition the mind in any way whatsoever. เมื่อสติปัญญาละเอียดพิจารณาจิตกับกิเลสขาดสะบั้นลงเนี่ยจะเหลือธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ออกมาหรือที่เรียกว่าเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ Once mindfulness and wisdom has cut through this remaining defilement of the subtle delusion, then all that remains is a mind which has been purified, and this is often called the Dhamma element, that is namely a pure mind. นี้ใจหรือจิตนี้กิเลสจึงไม่สามารถที่จะปรุงทำให้ใจนี้ปรุงแต่งเกิดกิเลสขึ้นมาได้ And for the pure heart, the kilesas are no longer able to affect the heart in any way whatsoever. เป็นสภาวะซึ่งดับความหลงภายในใจความรู้ก็ปรากฏขึ้น Once ignorance has been extinguished in the mind, then pure knowing arises within the mind. ใจซึ่งเคยยึดมั่นในปัจจุบันว่าเป็นตัวจิตก็ถอนออกปล่อยวางทั้งอดีตปล่อยวางทั้งอนาคตปล่อยวางทั้งปัจจุบัน The mind that had previously been attached to the present moment now lets go of all attachment to that too, and so there is no longer any attaching to the past, to the future, nor to the present. ใจนี้ก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นในใจผู้รู้ซึ่งติดอยู่ทั้งความสุขและความทุกข์ And the mind has no attachment in any way whatsoever to the knower which knows happiness or suffering. ทางผู้รู้ซึ่งมีความสุขและมีความทุกข์ในใจ Letting go of the knower which knows happiness and suffering within the heart. เมื่อดับความหลงส่วนละเอียดความบริสุทธิ์ก็เกิดขึ้น And once this subtle delusion has been extinguished, then pure knowing, purity arises within the heart. นี่ก็เป็นอริยผลอรหัตผลที่ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของผู้ปฏิบัติ And this is the attainment of arahantship, pure full enlightenment arising in the heart of that practitioner. เมื่อดับความหลงส่วนละเอียดเนี่ยความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นพระพุทธองค์ยังตรัสไว้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี With the extinguishing of this subtle delusion within the mind, then
true happiness arises within their heart, purity arises within their heart. The Lord Buddha himself did say that there is no happiness greater than peacefulness. หมายถึงใจนี้สงบจากความโลภความโกรธความหลงด้วยปัญญาซึ่งดับกิเลสให้สิ้นไปจากใจ Meaning the peacefulness which comes about to a heart which has extinguished all greed, anger and delusion due to the faculties of mindfulness and wisdom uprooting them from the heart. นี่ก็ให้แนวทางความคิดเห็นแก่พวกโยมพอสมควรในขั้นตอนของการประพฤติบัติตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุดก็ให้น้อมนำไปพิจารณาดู So I've given you now a guideline as to the way of practice from the very beginning to the very end, and so please take this away and reflect upon this. 4:10:08 It's 10:10 now. It's a very great honour to me to express the gratitude of the BSV and everybody who's been able to attend these wonderful talks. There's been 3 occasions. This is the 3rd. Last night was questions and answers, and Saturday night was a talk too. And I just want to say how grateful we are to Ajahn Dtun for his very, very generous teachings. We're very fortunate indeed to be able to hear these teachings. And it was with great gratitude that I thank you, Ajahn Dtun. And also I would very much like to thank Ajahn Tejpanyo, because without a translator it would be very difficult for us to fully appreciate the wonderful Dharma that is being offered. I think the gods have all been happy because they've even brought Thai weather with us, so we can all sort of sit and enjoy the heat of Thailand, even though we're not there. So Melbourne's not usually like this. And I would like to express our gratitude too for the generosity of the donations that has been given to the BSV by this wonderful group teachers, and to assure everybody that this will be used, of course, for the spreading of the Dharma here in Melbourne. Now lastly, I would like, on behalf of everybody present here and on behalf of the BSV, to ask for forgiveness of Ajahn Dtun for any word or action that may have caused offence, whether it was intentional or not intentional. Please forgive us, Venerable Sir. Thank you so much. ก็ด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยกายก็ดีกรรมใดที่ญาติโยมทั้งหลายได้กระทำผิดทั้งเจตนาไม่เจตนาเนี่ยทั้งที่รู้และไม่รู้เนี่ยอาตมาก็ขออภัยพวกโยมตลอดการจนถึงพระนิพพานนั่นแหละไม่เคยถือโทษอะไร For whether by mind, body and speech, which for any transgressions that you may have performed, either in my absence or in my presence, whether intentional or unintentional, for all of those I forgive you all and don't hold anything against anybody in any way. และด้วยอาศัยบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อาศัยบารมีของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และบารมีของพระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์มีหลวงพ่อชาเป็นที่สุด
And if I call upon the spiritual perfections of all the Buddhas and the spiritual perfections of all the solitary Buddhas and all the perfections of all that Buddha's arahant disciples coming on right down to the Venerable Ajahn Chah. ขอคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกนับถือสูงสุด May the virtue of the Buddha, the Dhamma and the Sangha always be one's highest object of recollection. และคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้บำเพ็ญสร้างบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานโดยฉับพลันด้วยกันทุกท่าน And may all of the wholesomeness and the goodness that one has developed ever since the past coming through into this present life always provide the wholesome conditioning to direct one towards the going beyond of all suffering. ถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งความสิ้นทุกข์ไม่ว่าจะเกิดในภพชาติใดก็ขอให้เกิดในภพภูมิที่ดี And if at the end of this life one does not bring one's practice to an end, then may one only be reborn into a fortunate realm, meeting with happiness. มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตความขัดข้องทั้งหลายจงอย่าได้มี Only experiencing happiness, growth and prosperity in one's life, meeting with no obstacles or hindrances. ขอให้เป็นผู้ซึ่งมีสติมีปัญญามีความเห็นชอบในดวงใจ May you have mindfulness, wisdom and right view within your hearts. เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานโดยฉับพลันด้วยกันทุกท่านเถิด So that one may quickly realize Nibbana, and may this be so. เอานะ4:14 ทีแล้วเดี๋ยวเลิกประชุมพร้อมกันแล้วก็กราบพระพร้อมกันนะแล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย So now we'll call the meeting to an end if we pay respects to the Buddha, the Dhamma and the Sangha together, and then may you all have a safe journey home.กราบอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆัง